Puranjoy Chakma nange Arunachal Dayon, 4 nomborottun ekko sroddhaban dayoge 9000 tenga padeyede 600 it hinibatte ekko 15 tenga dere it. Hale dan guribatte Abhayadana Forest Monastery. Tengaun Puranjoy babu, te agediyo tenga padai, jokke jokke dan dhormo gore. Ecche tengaun special tenga. Hi tenga? Ta mama, mori jeye mama bile, tar ekkan ek jora han baja elode ai. Ei han baja. Te hoide, se han baja rubor adi mui hi gorim? Je maboi more jonmogan diye, jinghaniyan diye, sara jinghaniyan jittur pare posa pare moitri bhabona ham guri di ba bale dobatte ham gocche amatte. Se mabo sona rubo mui ekko ragene hi gorim? Borong ta hamiye, ta iye sona rubo jokke ibenore bejine beji thattei mongol kamona guri dim, hale dan ok, ektal punyo ok, se tengaun 9000 tenga bekkun Abhayadana Forest Monastery padei. Hodo somoy onek manye dan dokkine goron, te bekkunore mui sadhubad dong, moitri dong. Se moddhe moddhettun hodokkani jinis aro ekka monot porede ai manuchunor bibek buddhigani, sroddhagani ar common sense-ani denei de. Te ta mama ene do oi. Jinghanibo jibe amare goda jinghaniyen di, se manuchor je ek jora han baja, seni mui ragene hi gorim? Tare do hono hono seba guribatte amattun sujog nei ar. Borong ei tengaun Buddho sasonot poran bola mongol hamotte lagodok, ei kamona loi, te sini bile beji bejai tengaun te dan guri dede mama sug odo, mongol ode dokke gurinei moitri bhabona guri dibatte hoye ba teyo moitri bhabona gorer ai, se punyo bole mama sugi odogoi. Abhayadana Forest Monastery slab-an ami dalai de. Ikkunu amar doroja janala lagebatte. Te ama hiyongan doroja janala bola, haron muro ghor, langelo pidi ghor, indittun undi joro pudo puri nejandoi, doroja janala sora puribo ama hall dokke se babotte ai. E se iyet bor hiyong jehetu, amattun it balukko guri it lakkon de ikkunu. It hinir ami 407 eje, pickup eje, dokke dokkene ekko it 15 tenga porondoi. 100 it dan golle olode 1500 tenga, 1000 it dan golle ole 15,000, dokke dokke guri. Je jidukko pare jar je juronot age tenga poije dan gotton. Hale dan jaro ye lagede okto somoyot dan. Hale dan emon ekkan jinis, hale dan gurile jonme jonme jen ekkan dorkar feel oi, amonottun jen ekkan aoj oye, ba je ekkan dorkar feel oye, abode bibode oleyo purut guri ekkan lab guri parede ai, obab pa no jaide ai, dokke gurinei. Senotte Puranjoy babu ta mamar nange je tenga poije dan dokkene pade, aro onek manye je, jigunore mui no sinong, se dhoronor manye je tenga poije dan dokkene padadon. Ini denei de hi mor ekkore pettot bukko bile puli udi, ekkore luppon bile barede mor, din din joto dan pai toto lup bile barede. Na, edokke sroddha gurinei guri jigun mor geti noi, hudummo noi, hoito bei bondhu ettoman settoman hono relation-o nei amatte, sodoro noi hoito. Sedokke manye je ao hoto sroddha guri jar je juronot age tenga poije padan. Sei tarar sroddhagani, tarar bibek buddhibeni, bab bhongigani, sroddhar lokkonani dele mo monanot aro Buddho dhormor songhor proti sroddha jagede. Mui Buddho sasonor mongolotte, puran bola mongolotte jiddur pare mo jinghaniyanot aro ham gurim edokkene. Lub no jage mor, aro bej bile joto pai toto bile lub jagette ne, sedokke noi. Borong mor aro monan doro oide, prerona jagede, inspiration jagede. Dhormoan palele hodo songsaro manuj ek poribaro dokke ondoi. Hodo manye dan dokkene padadon. Hone hon babotte sroddha loi padai. Iguno background story gani sunile aro bej mor prerona jagede. O, sara jinghaniyan Buddho sasonotte, puran bola mongolotte ham gurim gurinei. Senotte Puranjoy babu tar jekkan bibek buddhi sroddha hatti, o, perfectly utilize obatte, mongol obatte, je maboi more sara jinghaniyen di, se mabor han bajagani mui baksu bidire somari done hi gori? Tar mongol kamona guri dong, e dhoronor ekkan tar sroddha jakkede. Senotte sroddhaban dayok dayika ejo, tomar ekko ekko tenga, ekko ekko poije mui perfectly utilize guri dim be. In fact, mui practical field-ot lamine jokke ham gorong, 20 tenga lagede haman mui 15 tenga di, 14 tenga di guri parong gai dokke gurinei, haron mui jokke ham gorong goi dokke ai. Senotte toma ei tengaun bekkun hamot lagodok Puranjoy babu, tor mama sugi okkoi. Aro jidukko manye it dan gotton bekkuno nangani mention guri no parong mui. Tomar bekkunor jonme jonme sug odo, mono aja puron odo. sorbo trishnare hoi gurinei porom suk nirban lab odo, ei mongol kamonagan mui gorong.